Mae dŵr yn gret, nag oe, Rhys? Be? Mae ti'n gallu yfed dŵr, mae fe'n helpu blodau dyfu, gallu creu trydan hydroelectric, molchi, wyt ti? Anyway, ti'n gofio pan aethon ni i flyboardo, a the jets yna'n gwthio ni lan i'r awyr? Ie. Oedd dŵr y llyn yn cael ei signo i'r biben oedd yn sownd i'n boots ni. Oedd y gwasgedd yn cynyddu ac yna'n cael ei chwythu mas gyda gymaint o nerth fel bod yn gwthio ni lan i'r awyr, fel cael roced dŵr at y drad. Yn un o well na ti. Ie. Wel, nath ni wneud i fi feddwl, be arall allwn ni wneud gyda pwysedd dŵr? Nawr, os oes just rhywle gyda offer sy'n saethu dŵr ar bwysedd uchel. Hey, handy! Mae'n rhaid i be bell i dŵr frigad Dan fod yn bŵerus ac saethu'n bell, fel bod nhw'n gallu'n aros yn bell i ffwrdd o'r tân. Ond ni'n mynd i weld pa mor bŵerus. Ni'n mynd i gael cystadleuaeth dyfalu, Rhys. Nawr, dyma Rydian. Rydian! Rydian yw bos yr orsaf Dan. Beth yw'r arbrawf heddi, de? Oce, boes ni'n mynd i iwso tair dan o ysgol, a ni'n rhoi pibell yn pob cornel, a ni'n mynd i iwso'r dŵr mas o'r injan dan i gweld ni allu codi'r ysgol off y llawr. Gret! Felly, Rhys, ni'n mynd i roi'r ffon mesur yma wrth yr ysgolion. Pa mor uchel ti'n meddwl? Wel, wy'n gwybod bod yr injan yma yn gwthio dŵr mas ar 10 bar. Wow. Well i ni esbonio bod bar yn uned mesur gwasgedd. I gymaru, os chi'n troi tap mlaen yn y tŷ, mae y tua 1 bar. Felly dychmygwch y dŵr yn dod mas 10 gwaith yn fwy pwerus. Felly wy'n meddwl eithaf yn uwch na'r ffon, 2 metr plus. Yn uwch? Na. Ie. 180, fi'n meddwl. Gewn ni weld. Mae fe'n edrych fel roced yn dod mas, yn dweud? Mae gen nhw sy'n codi fe nawr, y dŵr sy'n codi fe. 10 bar nawr, ni'n mynd yn bach yn fwy to. I wneud yn siŵr maler yn ennill. Mae nhw'n helpu fe! Na! Ie! Ar y nyllun, Rhys oedd yn iawn. Nath y pibed dŵr godi'r ysgol i dop y ffon mesur. Felly un dim i Rhys, ond mae her arall i ddod nes mlaen. Fi oedd yn iawn. Ie, wel, ni'n meddwl nhw'n helpu ti tyma bach, ond na fe, na i ar lefynd. Rydian, beth yw'r ail arbrawf? Iwso'r 2 pibell sydd ar y ddead tnôl y car, a ni gweld oedden ni'n gallu symud y car yn gros y iad. A mae dyn ni tap mesur fan hyn, Rhys, felly pa mor bell i ti'n meddwl bydd e'n mynd? Wy'n meddwl eithaf 6 metr. Oce, fi'n meddwl 6.1. Reit, ydy'r tîm yn barod? Maen nhw'n barod, ond chi wedi cael y sport bore yma, amser i chi pitcho mewn. Barod? Barod! Faisnes lawr. 3, 2, 1. Mae'r grebelli dŵr yma mor bwerus, mae rhaid i Rhys a fi gael help fel bod nhw ddim yn gwythio ni nôl. Ac ar ôl cwbl o eiliadau, mae'r car yn dechrau symud. Waw! Pan dechreuodd y car symud, doedd dim stopo fe. Trychwch arno fe mynd. Rei teibr marc 6 metr, ac off ar iard yn gyfan gwbl. Felly, ath e dros 12 metr, sy'n meddwl, fi sydd wedi ennill y cystadleuaeth yna. Wel, gwobr enillydd yw ddim cael socad. Ond oedd e'n gêm gyfartal, felly mae'r ddoi ni wedi colli, rili. Felly, be mae hwnna'n meddwl? Na! Stop! Stop it! Mae'n o'r! Please, na ddigon! Stop! Na!